Good evening. I'm Ellen Myers, the Programs and Communications Director for the Newton Free Library. Thank you so much for tuning in for this program titled Tagore's Songs and Poems of Life and Renewal. We are grateful to the Newton and Wellesley Cultural Councils for providing funding for this event. We hope you'll come by the Newton Free Library either in person or visit us online. We have a wealth of virtual programs and resources for people of all ages. You can find us at newtonfreelibrary.net on the web. Please note, all song lyrics and poems for this program will have English translations on the screen. If anyone has any questions about the content of the presentation, please write in the chat box and Maitreyee will try to answer your questions. For those viewing the event on YouTube, we'd appreciate it if you'd include your name when making a comment. For those watching on Facebook who already have a Facebook account, your name will automatically appear. I'd like to personally thank Maitreyee Chakraborty and her technical crew for the countless hours they spent organizing this event. Maitreyee's programs are always filled with heart and soul. It is now my pleasure to turn the program over to her. Maitreyee, you're muted. Sorry. Thank you, Ellen, for that beautiful opening. Namaskar and good evening. I'm Maitreyee. So today we are live streaming from two platforms, Facebook and YouTube. Whichever platform you're on, welcome to the program. Today, with Rabindranath Tagore's poems and songs, we hope to bring you some musings on how we deal with life's challenges and how we always strive to rise above them. When I wrote the grant proposal last year, I felt, like many of you, that the world was falling apart and that there was no light at the end of the tunnel. But picking songs and poems for this particular program was actually therapeutic for me. Tagore's words offered calm and joy. And if you don't know who Rabindranath Tagore is, my co-host for the program, Mona Roy, will give you a snapshot. Mona, would you come to the screen now? There you go. Hi, everyone. Namaskar. Rabindranath Tagore was born in Bengal, India, in the late 19th century. He was a polymath, a poet, writer, playwright, composer, philosopher, social reformer, and painter. He wrote and composed over 2,200 songs. His compositions have dual importance as both poetry and music, independently beautiful, yet inextricably intertwined. He wrote lyrics on a myriad of topics, including nature, love, patriotism, the pull of the motherland, and our topic today, spiritualism. Tagore's writings are spiritual and mystical without being religious. They take us on a soul-searching journey. As you listen to the poems and songs, you too will realize that he bridges divinity with nature's beauty. So our first song offering is expressed in dance by our beautiful dancer, Swati Biswas. When life gets us down, we sometimes find no relief. We utter our silent prayers, seeking the intervention of the divine. Unbeknownst to us, the divine presence fills our room, but we are just too caught up in our sorrows. We present Je Rate Mor Duarguli Bhanglo Jhore, on the night of the raging storm. যে
Similar in essence, but somewhat of a contrast, is our next poem by Tagore, which will be recited by elocutionist extraordinaire Raka. The poem talks about a woman who eagerly anticipates the visit of a young traveler. But when she sees him, she holds back, tongue-tied. Tagore keeps the identity of this young traveler a mystery, somewhat ambiguous. The previous song and this poem both allude to moments that are lost because of our inability to delve deeper beyond the surface to see the truth. কবিগুরু রবীন্দ্রনাথ ঠাকুরের ভ্রষ্ট লগ্ন। শয়ন শিয়রে প্রদীপ নিবেছে সবে, জাগিয়া উঠেছি ভোরের কোকিল রবে। অলস চরণে বসি বাতায়নে এসে, নূতন মালিকা পড়েছি শিথিল কেশে। এমনও সময় অরুণ ধূসর পথে তরুণ পথিক দেখা দিল রাজরথে। সোনার মুকুটে পড়েছে উষার আলো, মুকুতার মালা গলায় সেজেছে ভালো। শুধালো কাতরে, সে কোথায়, সে কোথায়? ব্যগ্র চরণে আমারই দুয়ারে নামি, শরমে মরিয়া বলিতে নারিনু হায়। নবীন পথিক, সে যে আমি, সেই আমি। গোধূলি বেলায় তখনও জ্বলেনি দ্বীপ, পড়িতেছিলাম কপালে সোনার টিপ। কনক মুকুর হাতে লয়ে বাতায়নে বাঁধিতেছিলাম কপরি আপন মনে। হেনকালে এলো সন্ধ্যা ধূসর পথে, করুণ নয়ন তরুণ পথিক রথে। ফেনায় ঘর্মে আকুল অশ্বগুলি, বসনে ভূষণে ভরিয়া গিয়াছে ধুলি। শুধালো কাতরে, সে কোথায়, সে কোথায়?
ক্লান্ত চরণে আমারই দুয়ারে নামি, শরমে মরিয়া বলিতে নারিনু হায়, শ্রান্ত পথিক সে যে আমি, সেই আমি। ফাগুন যামিনী প্রদীপ জ্বলিছে ঘরে, দক্ষিণ বাতাস মরিছে বুকের পরে, সোনার খাঁচায় ঘুমায় মুখরা শাড়ি, দুয়ার সম্মুখে ঘুমায় পড়েছে দাড়ি। ধূপের ধোঁয়ায় ধূসর বাসরে গেহ, অগরু গন্ধে আকুল সকল দেহ। ময়ূরকণ্ঠী পড়েছি কাঁচল খানি, দুর্বা শ্যামল আঁচল বক্ষে টানি। রয়েছি বিজন রাজপথ পানে চাহি, বাতায়ন তলে বসেছি ধুলায় নামি, ত্রিজামা যামিনী একা বসে গান গাহি। হতাশ পথিক সে যে আমি, সেই আমি। Raka, that was amazing. Just amazing. We go on to our next song. I want to tell you something about the next one. The very first line of our next song embraces the theme of tonight's program. So the first line of the song is Tumi kon bhangoner pothe ele shupto rate. Loosely translated, in the dead of night, you came through the ruins. This song's emotions are almost a follow-up of the emotions expressed in the previous song. What do you think, Mona? Yes, you're absolutely right. The lyrics in this song talk about, really explore the bittersweet relationship that we have with the divine. The song really gives you a peek into Tagore's God, intimate yet mysterious, sometimes seemingly detached from our sorrow, yet still always compassionate and loving. I present to you Kon Pangone.
এলে সুপ্ত রাতে তুমি কোন ভাঙনের পথে এলে সুপ্ত রাতে তুমি কোলে নিয়েছিলে সে তার নিড় দিলে নিষ্ঠুর কালে তুমি কোলে নিয়েছিলে সে তার নিড় দিলে নিষ্ঠুর কালে ছিন্ন যাবে হলো তার ফেলে গেলে ভূমি পরে নীরব তাহারি গান আমি তাই জানি তোমারি দান নীরব তাহারি গান আমি তাই জানি তোমারি দান এনেসে ফাল্গুন হাওয়ায় হাওয়ায় সুরহারা মূর্ছনাতে তুমি কোন ভাঙনের পথে এলে সুপ্ত রাতে তুমি কোন ভাঙনের পথে এলে সুপ্ত রাতে আমার ভাঙলো যাত্রা ধন্য হলো চরণ হাতে তুমি কোন ভাঙনের পথে এলে সুপ্ত রাতে That was just gorgeous. I think everyone in the audience was incredibly moved. The first lines of our next song, Shukhe amai ragbe keno, why would you keep me in contentment, really seems like quite an oxymoron. But as we listen to the lyrics of the song as it opens up, there's an understanding of our reality, its acceptance, a deep faith, and a complete surrender to the divine. Take it away, Maitreyee. সুখে আমায় রাখবে কেন রাখো তোমার কোলে যাক না গো সুখ জ্বলে জ্বলে সুখে আমায় রাখবে কেন যাক না পায়ের তলার মাটি তুমি তখন ধরবে আটি যাক না পায়ের তলার মাটি তুমি তখন ধরবে
যেখানে ঘর বাঁধবো আমি, আসে আসুক বান, তুমি যদি ভাসাও মোরে, চাইনে পরিত্রাণ, যেখানে ঘর বাঁধবো আমি, আসে আসুক বান, তুমি যদি ভাসাও মোরে, চাইনে পরিত্রাণ। আর মেনেছি মিটেছে ভয়, তোমার জয় তো আমারই জয়। আর মেনেছি মিটেছে ভয়, তোমার জয় তো আমারই জয়। ধরা দেব তোমায় আমি, ধরবো যে তাই হলে হলে, সুখে আমায় রাখবে কেন, রাখো তোমার খোলে। যাক না গো সুখ জ্বলে জ্বলে, সুখে আমায় রাখবে কেন। Thank you everyone for all the lovely comments. And I just want to, I'm just excited because there are people watching from obviously the New England area, New Jersey. I saw someone from Chicago, California, and India. So I'm excited. Thank you, everyone. So with those thoughts in the last song, I want to go on to the next thought that comes to mind, is that in the face of struggle, we must go on. And in the next poem, the words ring so true in the current times of our isolation and restrictions. We have to break through. We have to break through and keep going. Yes. And the next poem and song pairing are about abandoning fear and embracing life despite all the perils. Let's take a listen. Yes. কবিগুরু রবীন্দ্রনাথ ঠাকুরের গীতাঞ্জলি থেকে 84 নম্বর কবিতা। আমার একলা ঘরের আড়াল ভেঙে বিশাল ভবে, প্রাণের রথে বাহির হতে পারবো কবে। প্রবল প্রেমে সবার মাঝে ফিরব ধেয়ে সকল কাজে, হাটের পরে তোমার সাথে মিলন হবে। প্রাণের রথে বাহির হতে পারবো কবে। নিখিল আশা আকাঙ্ক্ষাময় দুঃখে সুখে ঝাঁপ দিয়ে তার তরঙ্গ পাত ধরব বুকে। মন্দ ভালোর আঘাত বেগে তোমার বুকে উঠব জেগে, শুনব বাণী বিশ্বজনের কলরবে। প্রাণের রথে বাহির হতে পারবো কবে। সাগর পাড়ি দেব, বিষম ঝড়ের ভালে
আমার ভয় ভাঙাই নয় আমি মারের সাগর পাড়ি দেব বিষম ঝড়ের বায়ে আমার ভয় ভাঙাই নয় আমি মারের সাগর পাড়ি দেব মা ভৈবানীর ভরসা নিয়ে ছেঁড়া পালে বুক ফুলিয়ে মা ভৈবানীর ভরসা নিয়ে ছেঁড়া পালে বুক ফুলিয়ে তোমার ওই পারেতেই যাবে তোরি ছায়া বটের ছয়ে আমি মারের সাগর পাড়ি দেব বিষম ঝড়ের বালে আমার ভয় ভাঙাই নয় আমি মারের সাগর পাড়ি দেব পথ আমারে সেই দেখাবে যে আমারে চায় আমি অভয় মনে ছাড়ব তোরি এই শুধু মোর দায় এই শুধু মোর দায় পথ আমারে সেই দেখাবে যে আমারে চায় আমি অভয় মনে ছাড়ব তোরি এই শুধু মোর দায় এই শুধু মোর দায় দিন ফুরালে জানি জানি পৌঁছে ঘাটে দেব আনি দিন ফুরালে জানি জানি পৌঁছে ঘাটে দেব আনি আমার দুঃখ দিনে রক্ত কমল তোমার করুণ পায়ে আমি মারের সাগর পাড়ি দেব বিষম ঝড়ের বায়ে আমার ভয় ভাঙাই নয় আমি মারের সাগর পাড়ি দেব So for the next song, Swati Biswas, who is going to illustrate it with her inimitable dance style. And the next song is actually a favorite of Mona's and mine. So during the pandemic, Mona, I spoke to you about it various times last year. I realized that my material wants have become minimal. And I often thought about the lines of this particular song. And I think you did too. Yes, this song actually it's a very beloved song by Bengalis, but it took on really a whole new meaning during the pandemic, and I found myself very much embracing its inner meaning, because in times of uncertainty, we really want sunlight, life, music, and a deeper consciousness. We really want love so that we can discard our ego. And this song really embraces that. It has this very kind of light, frothy rhythm and tempo, but it's actually a very, very deep meaning.
and I hope that you will enjoy the song. Additionally, the song will be followed by a beautiful poem which really embraces the spirit as well. So I hope you'll enjoy the song Brahmanpuriye, and then followed by a wonderful poem recited by Raka. Take it away. প্রাণ ভরিয়ে তৃষা হরিয়ে মোরে আরো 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 দাও প্রাণ প্রাণ ভরিয়ে তৃষা হরিয়ে মোরে আরো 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 দাও প্রাণ তব ভুবনে তব ভবনে মোরে আরো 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 দাও স্থান মোরে আরো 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 দাও প্রাণ প্রাণ ভরিয়ে তৃষা হরিয়ে মোরে আরো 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 দাও প্রাণ আরো আলো আরো আলো এই নয়নে প্রভু ঢালো আরো আলো আরো আলো এই নয়নে প্রভু ঢালো সুরে সুরে বাঁশিপুরে তুমি আরো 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 দাও তান মোরে আরো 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 দাও প্রাণ প্রাণ ভরিয়ে তৃষা হরিয়ে মোরে আরো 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 দাও প্রাণ আরো বেদনা আরো বেদনা প্রভু দাও মোরে আরো চেতনা দারো ছুটায়ে বাধা টুটায়ে মোরে করো ত্রাণ মোরে করো ত্রাণ আরো বেদনা প্রভু দাও মোরে আরো চেতনা দারো ছুটায়ে বাধা টুটায়ে মোরে করো ত্রাণ মোরে করো ত্রাণ আরো প্রেমে মোর আমি ডুবে যাক নেমে আরো প্রেমে মোর আমি ডুবে যাক নেমে সুধা ধারে আপনারে তুমি আরো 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 করো দান মোরে আরো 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 দাও প্রাণ প্রাণ ভরিয়ে তৃষা হরিয়ে মোরে আরো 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 দাও প্রাণ প্রাণ ভরিয়ে তৃষা হরিয়ে মোরে আরো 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 দাও প্রাণ তব ভুবনে তব ভবনে মোরে আরো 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 দাও স্থান মোরে আরো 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 দাও প্রাণ প্রাণ ভরিয়ে তৃষা হরিয়ে মোরে আরো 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 দাও প্রাণ তুমি আমার আপন, তুমি আছো আমার কাছে, এই কথাটি বলতে দাও হে বলতে দাও। তোমার মাঝে মোর জীবনের সব আনন্দ আছে, এই কথাটি বলতে দাও হে বলতে দাও। আমায় দাও সুধাময় সুর, আমার বাণী করো সুমধুর,
আমার প্রিয়তম তুমি, এই কথাটি বলতে দাও, হে বলতে দাও। এই নিখিল আকাশ ধরা, এই যে তোমায় দিয়ে ভরা, আমার হৃদয় হতে এই কথাটি বলতে দাও, হে বলতে দাও। দুঃখী জেনেই কাছে আসো, ছোট বলেই ভালোবাসো। আমার ছোট মুখে এই কথাটি বলতে দাও, হে বলতে দাও। এই কথাটি বলতে দাও, হে বলতে দাও। Bit of technical difficulty. So we present to you a beautiful song that tells us to let go of our worries and embrace joy no matter what comes our way. We present to you Shada Thako Anande. Take it away.
Thank you for all the heartwarming comments. Rest assured, we are all watching it, and it's making us extremely excited and happy. So I want to take a minute here to talk about someone who worked behind the scenes. I want to talk about Dr. Gauri Datta, one of the leading psychiatrists in the Boston area. She herself is a poet and a short story writer and an ardent fan of Tagore. So she has translated quite a few of Tagore's poems for me, and all the translations that you saw of the poems that Raka recited were done by Dr. Gauri Datta. So you saw what an astounding job she did. The nuances and the movement of the two languages, Bengali and English, cannot be more different from each other. And shifting from one to the other is a tricky process. A few days ago, I asked her some questions about her translation process. So the first question I asked her was, during the process of translation, what scares you and what delights you? So about the scare, she said this, and I quote, "There have been scores of scholars who have studied Tagore's works in incisive details. It can be intimidating to think that I may not do justice to the work of such a genius, an iconic figure, and I may be banned for life for my arrogance to even attempt to translate." End quote. So about her delight, she said this, I quote, "But then I decided that I'm in love with his poetry, and I would like to be fearless in my love and do the best I can to have others who cannot read Tagore in Bengali to enjoy this as well." End quote. Another question I asked her is this. I wanted to know how she balances the essence, the rhyme, and the flow of the poems. And to that, she answered this, quote, "Both the essence of his meaning and the movement of his lines are important to me. Shakespeare is impactful even today because of the musicality and flow of his lines. People who do not completely understand the nuances of Elizabethan English rather, come from far and wide to hear the dramatic and eloquent flow of his lines. People with various tastes and trends, conservative and avant-garde. Such is the flow of lines of great poets, and Tagore is one of them." End quote. I just wanted to tell you about her. She couldn't be here today, but I respect her and I love the way she translates. So I wanted to share that with you. Thank you, Dr. Gauri Datta, for giving us a sneak peek into your creative mind. I want to invite Raka now. She will introduce the next song. Okay. Yeah, I wish I was as beautiful as Raka, but anyway, I also wanted to give a shout out to Gauri because she is just really amazing. And when she does those translations, I want to say she's helping people like me. My language, I'm born and brought up here, and my first language is not Bengali. And so by taking the translation on, what she's doing is she's giving all of us access to really a brilliant mind. So thank you so much, Gauri. Moving on to our next song. I really just want to say that it's self-explanatory, but I really love the song, and I want to thank Maitreyee for singing it, as it was a personal favorite of my father-in-law, whom we lost during COVID. Take it away. আলো
বহিছে ভুবনে আনন্দ ধারা বহিছে ভুবনে বসিয়া আছো কেন আপন মনে স্বার্থ নিমগ্ন কি কারণে বসিয়া আছো কেন আপন মনে স্বার্থ নিমগ্ন কি কারণে চারিদিকে দেখো চাহি হৃদয় প্রসারী ক্ষুদ্র দুঃখ সব তুচ্ছ মানি চারিদিকে দেখো চাহি হৃদয় প্রসারী ক্ষুদ্র দুঃখ সব তুচ্ছ মানি প্রেম ভরিয়া লহ শূন্য জীবনে আনন্দ ধারা বহিছে ভুবনে আনন্দ ধারা বহিছে ভুবনে দিন রজনী কত অমৃত রস উথলি যায় অনন্ত গগনে আনন্দ ধারা বহিছে ভুবনে আনন্দ ধারা বহিছে ভুবনে I want to share my gratitude and love for the contributors of this program. I'm so grateful to you, Ellen Myers of Newton Library, for believing in me. Thank you, Newton and Wellesley Cultural Councils, for your grants. Love you, Raka and Mona, for not only sharing the stage with me, but also your constant advice and guidance during the process. Thank you, Swati, for your expressive dance numbers. Goridhi for the poem translations. I thank you, Shomo Mukherjee, for never saying no to me for the last minute requests for editing the poem videos. Thank you, Raja, for your rock solid support on all my endeavors, for recording and editing the videos and doing all the technical work to launch this concert online. You are the person who's sitting behind the screen and doing all of it. Last but not least, on behalf of all of us on this side of the screen, I thank you, dear audience, for being here, cheering us on, and leaving heartwarming comments. Please give yourselves a big round of applause. The last poem of this evening is Akashtale Utlo Phute, Alor Shotodol, again recited by Raka. This poem draws beautiful images of nature, which delight and soothe us. It talks about our deep intrinsic connection with the elements of nature as he pays homage to it. And please enjoy Raka's recitation. গুরু রবীন্দ্রনাথ ঠাকুরের গীতাঞ্জলির ৪৮ নম্বর কবিতা।
আকাশতলে উঠল ফুটে আলোর শতদল, পাপড়িগুলি থরে থরে ছড়ালো দিক দিগন্তরে, ঢেকে গেল অন্ধকারের নিবিড় কালো জল। মাঝখানেতে সোনার কোষে আনন্দে ভাই আছিস বসে, আমায় ঘিরে ছড়ায় ধীরে আলোর শতদল। আকাশেতে ঢেউ দিয়ে রে বাতাস বহে যায়, চারদিকে গান বেজে ওঠে, চারদিকে প্রাণ নেচে ছোটে, গগন ভরা পরশখানি লাগে সকল গায়ে। ডুব দিয়ে এই প্রাণ সাগরে নিতেছি প্রাণ বক্ষ ভরে, ফিরে ফিরে আমায় ঘিরে বাতাস বহে যায়। 10 দিকেতে আঁচল পেতে কোল দিয়েছে মাটি, রয়েছে জীব যে যেখানে, সকলকে সে ডেকে আনে, সবার হাতে সবার পাতে অন্ন সে দেয় বাটি। ভরেছে মন গীতে গন্ধে, বসে আছি মহানন্দে, আমায় ঘিরে আঁচল পেতে কোল দিয়েছে মাটি। আলো তোমায় নমি, আমার মিলাক অপরাধ, ললাটেতে রাখো আমার পিতার আশীর্বাদ। বাতাস তোমায় নমি, আমার ঘুচুক অবসাদ, সকল দেহে বুলায়ে দাও পিতার আশীর্বাদ। মাটি তোমায় নমি, আমার মিটুক সর্বসাদ, গৃহ ভরে ফলিয়ে তোলো পিতার আশীর্বাদ। Thank you, Raka. That was beautiful. I never cease to be amazed by you. We end this evening's presentation with a very, very special song. This song haunts me with its beauty. But I want to mention 2 lines which have offered a lot of comfort and solace during various times in my life. Those 2 lines are, in Bengali, সায়ন্তনের ক্লান্ত ফুলের গন্ধ হাওয়ার পরে অঙ্গবিহীন আলিঙ্গনে সকল অঙ্গ ভরে. For the Bengalis, you probably know which song I'm talking about, Modhuro tomar shesh je na pai. Loosely translated, those 2 lines are, in the fragrance of the weary flowers, in the fragrance of the weary evening flowers that fill the air, I'm soothed by your formless embrace. Formless embrace. What an image. This is the image that haunts me. An embrace is so physical, so tangible, right? Especially during the pandemic, we all wistfully long to be with our friends and give them hugs. But when the embrace is formless, intangible, it sort of opens up my mind's eye. I can imagine being embraced by my loved ones who passed away. The embrace in an evening laden with the fragrance of flowers. I can imagine being embraced by their beautiful memories. It's a song dear to my heart. Mona? It is really a gorgeous song, which I'm looking forward to. And we would like to dedicate this last song to all those who left us during COVID, especially our frontline workers who continue to adapt and keep us safe, sometimes at great risk to themselves. We dedicate this song to all those that we love. Take it away. মধুর তোমার শেষ যে না পাই গো, মধুর তোমার শেষ যে না পাই, প্রহর হলো শেষ, ভুবন জুড়ে রইল লেগে
দিনান্তেরে এক কোণাতে সন্ধ্যা মেঘের শেষ সোনাতে, দিনান্তেরে এক কোণাতে সন্ধ্যা মেঘের শেষ সোনাতে, মন যে আমার গুঞ্জরিছে গুঞ্জরিছে কোথায় নিরুদ্দেশ মধুর তোমার শেষ যে না পাই। সায়ন্তনের ক্লান্ত ফুলের গন্ধ হওয়ার পরে, অঙ্গবিহীন আলিঙ্গনে সকল অঙ্গ ভরে, সায়ন্তনের ক্লান্ত ফুলের গন্ধ হওয়ার পরে, অঙ্গবিহীন আলিঙ্গনে সকল অঙ্গ ভরে, এই গধূলির ধূসরিমায় শ্যামল ধরার সীমায় সীমায়, এই গধূলির ধূসরিমায় শ্যামল ধরার সীমায় সীমায়, শুনি বনে বনান্তরে বনান্তরে অসীম গানের রেশ, মধুর তোমার শেষ যে না পাই। প্রহর হলো শেষ, ভুবন জুড়ে রইল লেগে আনন্দ আবেশ, আনন্দ আবেশ, মধুর তোমার শেষ যে না পাই গো, মধুর তোমার শেষ যে না পাই। Namaskar and good evening to everyone. Thank you again for attending this program. Wishing you a good evening, a joyous festive season, and a good night. Namaskar. Namaskar.